Oke bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Coba Sawah. Oke, gimana kabar kalian? Semoga sehat selalu. Dan saya juga sehat, alhamdulillah. Kali ini mau terbangin layangan yang 3 meter punya Mas Denny yang dulu pernah diterbangin juga ini. Ini layangannya yang belakang itu layangan mau pemalas yang sudah rusak, tapi nanti bisa dibenerin lagi. Oke, kita lihat layangannya dari dekat. Ini untuk ukuran 3 meter. Jika kalian belum pernah lihat, bisa scroll ke bawah wis. Ini udah ada penerbangannya bersama bocil juga. Ini untuk sendarannya 4 meter nanti panjangnya dari tali peti. Oke, kita review sebentar layangannya. Ini sudah lama. Dulu pernah terbang di musim hujan karena patah. Juga ini layangannya juga ada yang patah tapi sudah dijabung. Sama kayak ini sudah lawas. Nanti kalau terbang berhasil terbang nanti sampulnya diganti. Oke, kita cek. Oke, ini sendarannya 4 meter. 4 meter ya masih? 4 meter setengah. 4 meter setengah dia malahan. Tali peti bosku. Langsung nek dhuwur kowe. Gila rungane nek dhuwur kowe wis. 4 meter setengah sendarane deh. Oke, no, Abi. Yo. Tali peti bosku sendaran ini. Oke bosku, ini kita berangkat ke lokasi penerbangan di belakang rumah sana nanti. Anginnya lumayan ini. Soalnya dipreteli semuanya ini. Soalnya kalau nggak dipreteli nggak bisa bawa. Layangannya abot. Info angin lumayan sos, makanya dumbul nih ini. Oke, kita skip aja. Kita langsung ke lokasinya. Tes. Di toh? Masane ya? Mas Randinya pemanjer toh? Manjer. Piye tuh cai? Persiapan Ndaren 4,5 Nah, leares brodol kabeh iki. Kita cilik ya di video ya. Darahnya yang biyen nih. Di proses penalian bos. Kuning ya lek anu ya sore ya. Demi kena sinar matahari ketok apik. Kayak iPhone niku. Lek sore ora ketok weteng ngono. Pokoke kena sinar. Oke, persiapan penerbangan gapangan Pegon Big Size urung di 3 meter iki jan. Mini ya. Tampare piro ya, Mas? 3 mili. Masih? Wah, kuat aku loh. Loh, persiapan penerbangan gapangan Pegon ukuran 3 meter dengan sendaran 4,5. Ini layangan yang sudah lama tidak diterbangkan karena patah. Karena dulu sempat diterbangkan itu pas musim hujan. Pengen diterbangkan, pengen dipanjat tapi anginnya gak ada. Akhirnya layangannya jatuh pas wiwinya dulu atau sayapnya dulu, akhirnya ya jatuh patah tulang. Karena ini persiapan penerbangan ini saya pedekkan karo video kuat pura iki, gogo kuat iki. Yo. Ayo. Ciro lu. Wih. Sukses. Anjay.
Masih oke. Wih. Wih. Mantap. Wah, ya sih oleng-oleng nih. Malah uper. Wah, ngeri. Wih, war, kabur. Wih, Mas ini dicolnya diem. Kurang suruh. Oke, ya ini sing boleh bosku. Ini bapak-bapak ya. Ki layangan nanggalan modelnya, daur kan. Pecah sendiri ini kita ya. Berhasil terbang iki mau. Sendiri ini kita kurang. Soalnya biar sendiri ini telas, peringe telas. Saiki peringe wis garing soalnya wis satu musim ini itu sendiri. Tapi layangannya wis satu musim. Biar telas sendiri ini abot jadi. Jadi saiki wis garing sering enteng malah kurang. Wah, masih oke aja layangannya terbang. Masih oke. 3 meter. Wih, langsung pecah bosku. Wah, langsung pecah nih. Ini sendaranya langsung pecah nih. Wah, soalnya gak disolasi full ini. Yang sini apa juga ya? Gak. Wah, yang sini aja bosku. Wah, gagal mengudara. Ya berhasil mengudara, sendaranya langsung pecah. Soalnya dari tali peti aja ini. Oke, ganti sendaren nih. Sendaren ini saya kayak mau kentengen. Oh mas, pecah kurang abot di sendaren ini. Tapi ini cendek. Speknya jadi ini spek Mika. Jadi wombo bos. Kuat pura. Tahanan tak loh keren. Biar. Saya mencet cepet ya. Yo. Wes yo. Ndek iki wis, ndarane iki malian. Tapi ora masolasi pecah neh lho, imang diluke pecah kok jan. Banter ah. Iki ngene rumone. Banter kuwi mau jane. Banter iki. Cah. Ndilan munis. Pedot. Nah, dane sing lekas dadi ndiki umur. Jiko uang mobil ra mobil bacoki. Bae yang ndiki pedot, Bi. Colong bocah. Beh, jan. Dulur terus dipedot kok. Dulur. Dulur terus pedot kok. Lha wis lho tikane nang uluran. Ya pedot kan curut nang ngisor to, sambitan iki kan. Oke, ini diganti sendaranya. Ra mau kai antolan nang ndure. Oh, pucuk nih bosku sendiri nih. Rodok tengah-tengah deh kok pucuk. Tidur nih. Oke, ini mau diterbangkan lagi. Ini. Dulu isor aja. Anginnya banter penak dulu angin ini. Dulu aja. Oke. Haha. Ci, ro lu iki. Kene bapak Yapten iki. Urung ae. Gamble dari ini koyan. Nah, tap suwi-wi yo. Oh, diganti sendaren ndek to gitu nih. Sing mau lebihan sendaren. Nah, tap suwi-wi ndarene wi, gamble kok. Ora dikai antolanan dhuwur. Persiapan penerbangan lagi, bosku. Ukuran 3 meter sendaren ini. Sendaranya cuma 3,5 kalau nggak salah malahan. Yang ini pendek, diganti pendek tapi tebal. Yo, lah pecah langsung kan sadulan. Gak disolasi langsung pecah. Wih, pecah sendaranya langsung kan. Ada berhasil terbang ya, ada Kevin gue belayangan nih. Belayangan Kevin. Yo, yo. Oke, lah ini pas jadi berhasil terbang guys. Darahnya pecah tapi sekali terbang darahnya pecah. Wah,
Oleh ngomor iki cara sendarene gak pecah beyan tadi ngene. 3 meter. Wih, mau warem. Darene dadak pecah iki. Sing muni layangan kae bos, wah akeh layangane 3. 1, 2. Sik enek sing arepe dembule neh iki jan. Darene pecah. Sukses mengudara tapi sedarane dadak pecah iki. Lagi carane dhuwur ning ngene ya. Rakot dhuwure kene. Woi, apa lah apa kae? Oleng-oleng jelane. Ais darane saya pecah iki. Bianer, Bang. Sekas-sekas munggah toh. Darane pecah. Wah, iki ruwone kenure malah watep iki. Kenure ini 3 mili. Kok penting. 3 mili. Yo kayak gue boleh kayak gini Andi. Itu yang saya tarik ini. Asik. Yo iki lho malah kalah karo iki lho sedarene iki kok. Di tak koncolasi ra gelem. Iki persiapan nih. Biantri iki sedarene asli. Banter lagi, udah Mas Triat bi. Wih. Mau klik saudara deh. Oh. Kembar iki. Malah kalah saudara deh segede. Mau klik saudara deh anjay. Culik saudara deh. Sambitan iki engko. Wis wae bos kulane. Iki sing ngiklik iki nggone Mas Deni gede 3 meter. Menapten ya. Kulon dhewe. Menapten nek kulon dhewe. Kurang nggih iki. Nggih nilon iki siapa nggih kenur iki. Nilone rene. Hari ini serasa kopdar iki wae sing ngumpulne iki. Iki menapten sing narekne repi. Yuk lo. Wih. Sing biasa saya dulu lagi. Wih, payu rep. Ragem aja. Mendina dipanjer lagi. Setting dhewe ambek Abden iki nek kono kae. Kayak melawa ayu kae. Kae layangan iki. Serasa kopdar iki. Beh, bengi no darene ontang-ontangan nih. Wih. Warnanya ireng kabeh layangan. Layangan wake warnanya ireng kabeh. Wake sing ngumpul ya. 5 layangan. Sak buritan tok iki nek omah tok iki padahal. Iki. Ngene Mas Deni gak nek rungone malah kalah mbek iki lho. Ini ngenapten di dhuwur iki. Gak kelem apa kan, dhuwur iki yang ngene dhuwure ngono, Dan. Mancir ndi nggonmu? Lah sing dimulai yo, bapakmu ta berarti? Ngene Danis gak ketemu, mau goleki.